Hola, ¿qué tal? Estamos con esta nueva muestra de una guitarra, ya, de luthier, de un luthier, si se dan cuenta. ¿Qué se le hizo? Se le colocó cápsulas G y L en mástil y medio. En el puente se le colocó una Fender Noiseless. También se le colocó un nuevo pickguard, ya, el cual se le también al volumen se le instaló un treble bleed, ya, un sangrado de agudos que se llama, que es un capacitor con una resistencia, y se le colocó el Gilmour Mode. ¿Qué significa el Gilmour Mode? Que se le colocaron dos posiciones más al selector. ¿Cómo funciona esto? Al estar la posición número 1 en el puente, suena como debiese sonar una cápsula normal, pero con el Gilmour Mode se le coloca la posición 6 y se adhiere la cápsula del puente con la cápsula del mástil, y la séptima posición se le adhieren todas las cápsulas. Esta no las trae en ningún tipo de guitarra Fender, pero es una solución para los distintos tipos de posiciones que puede tener y se puede potenciar la guitarra. Vamos a hacer una prueba con una canción, un backing track. A ver cómo suena. Vamos a hacer la prueba con el Gilmour Mode. Sin Gilmour Mode. Con. Suena más llenita. Con todas las cápsulas. El treble beat lo vamos a probar sin Gilmour Mode, con la cápsula del mástil. Se le baja el volumen y el sangrado de agudos sigue igual. Mantiene la claridad, es el sangrado de agudos.
También le instalé le tuve que adaptar. Le tuve que adaptar la palanca de trémolo, la trémolo bar. Espero les haya gustado.